saat ini kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu bahwa saat ini kamu berpotensi menyebarkan jutaan kuman di udara? Kita dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut langkah-langkahnya. 1. Saat kamu batuk atau bersin jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Kemudian buanglah tisu ke tempat sampah. 2. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam. Dan jangan lupa gunakan masker saat bersin atau batuk. 3. Segera lakukan 6 langkah mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol. Dan ingat, kita jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat ya. Gimana Sobat Mulia? Sudah lihat kan cara-caranya? Etika, batuk, dan bersin yang benar. Dengan menerapkan cara ini, Sobat Mulia sudah turut serta dalam mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita.